Mi ttilin des formations, yeɛni, i wikni i yebɣan ad d-yasen ad isseftin deg uḥric-agi n uṛebbi n lḥut, sɣur uɣlif n ṣṣyada. Si, si, bien sûr. Acḥal les centres de formation i tesɛim ass-agi, a Mass? Alors, bac ad m-d-iniɣ le nombre exact, j'ai pas, mais je sais qu'il y a un institut national, atan kan di le port de pêche-agi, llan nesɛa wayeḍ di Cercal, di Wehran, di Ɛennaba, di Ṭṭaref, Ɛin Tmucent, aṭas les centres akkagi, bla les écoles, fuma daɣen acu nexdem, mi nwala akken i bel engouement-agi nnas bɣan ad ḥefḍen akka ṣṣyada d ttrebga n lḥut, nexdem une convention nekkni la formation professionnelle. Ura tura la formation professionnelle, ça zmer, ça des professeurs, des enseignants, ay sseɣren akkagi les jeunes promoteurs. Ma bɣin ara ad ruḥen ar les écoles-nneɣ, wigad ay iqerben ɣur-sen, parce que les centres de formation, ils ont une meilleure couverture de la wilaya sur le territoire national. Donc, zemren ad ruḥen à la formation professionnelle, bac akken ad ɣren dinna, ad ḥefḍen dinna, ad xedmen des diplômes ɣur-sen. Dima neqqim ɣef wayen yeɛnan aṛebbi n lḥut, imi ad nwala a Mass Muḥemdi, ladɣa ɣef wayen yeɛnan di tama n wadda n tmurt, ass-agi di ṣṣeḥra aṭas, yeɛni, n yimdanen i yesseftin di lɣella-agi, ay yeḍra illa ahil beddemma i tama-agi, neɣ yeɛni amek i d-illa leqdic-agi? Tuɣal di ṣṣeḥra, ara pratiquement, on va dire que ṣṣeḥra. Tenǧeḥ, yeɛni, ma tenǧeḥ bezzaf, bezzaf, surtout ma yella ad nehḍer ɣef ifellaḥen i ixeddmen tafellaḥt, ssan ibasanen akkagi bac ad swen tibḥirin-nsen. Tella une méthode ad ixdem deg-s lḥut zdaxel. Et avec aman-nni deg yella lḥut, deg yettrebbi lḥut, ad issew tibḥirin, tabḥirt-nnes, il y a un meilleur rendement. Lfakya ad tili xir, lbenna, ccejra, ṭṭejra ad d-tefk kter. Et donc, s wagi i medden xedmen aṭas ttrebga n lḥut-agi di ṣṣeḥra. Deg uɣlif n ṣṣyada, waḥi deg uɣlif n tfellaḥt, yeɛni, ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi. Llan des projets, yeɛni, gar-awen, waḥid le ministère de l'Agriculture. Nekkni acu nxeddem, am akken medden iɣelli, llant les directions de wilaya, décentralisées, akka les wilayas, et tafellaḥt daɣen, ça des directions décentralisées. Donc les directeurs, les deux directeurs le DSA, ou les directeurs de la pêche et de l'aquaculture, xeddmen en coordination. Le directeur de l'agriculture, ad s-yefk à peu près les noms, wigad i yesɛan ibasanen, à peu près d ṣṣebḥan, et cetera. Nekkni acu ad nexdem, tella les chambres-nneɣ, les chambres de l'aquaculture, acu ad xedmen, ils organisent des rencontres, des ateliers, des petits séminaires, akkagi, ad ɛerḍen akkagi medden, bac ad ruḥen, ad sen-nini, ad sen-sfehmen, ad sen-nini amek akka xedmen, et cetera. Voilà, c'est, nxeddem en coordination avec tafellaḥt, les services de lfellaḥt. Acḥal les projets i Akka, atan acu i k-ilaqen, acu i k-ilezmen. S'il n'a pas de formation, aql-aɣ dagi pour lui donner une formation. Là, on a des instituts, on a des écoles, et cetera.